Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatal iman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foila cúrur maze Modinar maze foóñici goi. Mokkattú hijrot gorí Modinar maze foóñici goi. Foóñsi aré cúrur maze ki ham goijjé hoór né, bout ham ókkol goijjé. Héçe bútore ekkán hoto boro ham soóna. Hoto boro ham goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Modinabaci ókkol Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrot goredde hás hás manúic ókkole zane, intezar gorér. Modinar maze baáre nili nili aré Modinar hañsa hañsa intezar gorér, zettót Rosul sallallahu alaihi wasallam foóñici goi, manúic ókkol duñri duñri Rosul sallallahu alaihi wasallamore saibólla, mulakat goríbolla zar. Abdullah bin Salam radiyallahu anhu, ibá beci boro alem accíl Yahudor. Ibáye hoódde, aññí yó gelam. فجئت في الناس لأنظر إلى النبي صلى الله، أو لأنظر إليه. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore saibólla aññí yó gelam. Hoódde zettót maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mou dekílam, والله عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. Rosul sallallahu alaihi wasallamor cehara dekí mogor ibáye hoódde, ibá to boro alem. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor cehara mubarok yián misá maincór cehara no. فكان أول شيء تكلم به. Foila cúrur maze Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé hoibár né? Héyal goijjó báiyain. Héyal goijjó, beci boro hotá. Añárar bútore ciz ibá ana foribó hámaha. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Ibá hadis Tirmizi wagairar maze asé, صححه الألباني رحمة الله عليه وغيرهم من المحدثين رحمة الله عليهم جميعا. Ikhwani fillah, Rosul sallallahu alaihi wasallame foila cúrur maze hoódde, أفشوا السلام, tuáñrar bútore salamore nocor goró. Salam filo, salamore fottí zaga zaga foóñso, fottí zone ekzon arekzonore salam goró. Bana salam goron mane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh no fokot. Salam goron mane hár kisimor musibotottún ar uggwá báiyore basai rakón. Ekzone arekzonore duk no don, ekzone arekzonor gibot no goron, ekzone arekzonor bodnami no goron, kotala kotoli maramari no goron, decor maze cánti anon, farar maze cánti anon, héndilla somajor maze cánti anon, yiánor nam Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar maze foila cúrut yián hoiyé de. Yar bade وأطعموا الطعام, ekzon arekzonore hána hábon, hái no faredde ocáyi manúic ókkol, gorib manúic ókkol, miskin ókkolore hána don, uwaiccá no rakón. Tuáñttu asé, tuñí gaga hón, no arekzonoró hábon. وصلوا الأرحام, egana gucír taalluk yián Allah tabaraka wa taalaye taalluk gorí diyé, yiánore mozbut gorí rakón. Yián sira goron no, egana gucír bútore bák bák ói zongói, hoziya hondol, maramari, dei no faron, ekzone arekzonor loi no maton, bosora bosori no maton, báiye bóinor loi, bóine báiyor loi, fuainde bafor loi, bafe fuaindor loi, maar loi, dadar loi, dadir loi, zeçain loi, hálain loi, muain loi, ekzone arekzonor loi taalluk no gorí aré hoziya hondol gorí no tákon. Mili zuli aré tákon. وصلوا بالليل والناس نيام. Manúic ókkol zettót maze gumot fori zagói, etún maze uçí aré Allar hañsé át tulon, foirat goron, Allattú magon, dui rakat, sair rakat, só rakat, ancto rakat tahajjudor nomaz foron. Tóile notija ki óibo de? تدخلوا الجنة بسلام. Jonnotor maze yó Allah tabaraka wa taalaye tuáñre beci aman, amanor sáñte, istikraror sáñte, izzotor sáñte, corofor sáñte jonnotor maze golaibo. Tóile báiyain, añárar bútore asé né iín? Cánti tuaidde báiyain ól, ettefak tuaidde báiyain ól. Añárar bútore iín asé né, ekkána gorí kéyal gorí soó sai. E hádis ekkána gorí añárar bútore fit goró na báiyain, beggúne loiyaré. Zar zar bote tete loiyaré, hotágan fúniyaré, onora beggúne zano. Lekin añí yad gorái di, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Onora beggúne ekzone ar báiyore zano, ekzone ar báiyore zano, ekzone ar báiyore zano. Beci gorí nocor goró. Óito fare, añára fúni de eçé bútore kessú maincé amol goríbo, amol goijjé de Allaye tuáñre ajor dibo, sóab dibo, Allar házanattún. Hétolla ya ikhwani, e hádis sóro kéyal gorí, añárar bútore sizin asé né? Añára amon cántir beci arzu gorí, añára beci amon cántir arzu gorí, izzotor arzu gorí, sizin añárar bútore asé né ekká sai. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.